Seperti itu. Kapan? Dulu waktu kita kecil. Kagak inget, Be. Ya elah, Mai. Masa lu lupa? Yang gua kalah. Terus gua ngamuk. Oh, yang ngamuknya sampai nangis kejer kan? Mai, tunggu. Allah. Kang Tisna gawat. Bang Udin marah-marah. Sama saya? Bukan, tapi sama Mas Pur. Oh. Tunggu. Aduh. Udah kasihan sama Mas Pur. Jak. Iya, Be. Lu menarik ya? Kalau gitu sekalian dah ya. Gua mau nitip tolong beliin karung goni. Karung goni bakal apaan? Gua mau ikut lomba balap karung. Lah, ngapa tawa lu? Ada apaan, Bang? Ini si Babe mau nitip sama Abang karung goni. Dia mau ikutan balap karung. Babe, ada-ada aja deh. Pok, lihat Pur. Kagak. Tis. Lu kesini nanya itu doang? Iya, Pok. Udah nunggu sini aja ambil ngopi. Enggak, Pok. Ini penting. Ngopi juga penting, Kang. Ayo. Ya udah hati-hati. Dadah, Pok Mumun. Berhenti lo. Dan Jangan belaga manis depan gua. Ada apa, Bang? Kenapa lo kagak adain lomba panjat pinang? Panjat pinang mahal, Bang. Lo berani sama gua? Enggak, Bang. Emang mahal. Udah, lepas. Nyari kemana lagi, Mot? Mana saya tahu, Kang. Kan dari tadi saya dibonceng terus sama Kang Tisna. Lo mesti ikutin, Pur, kemauan warga. Gue juga maunya begitu, Jak. Ya kalau mau lo begitu, lo ikutin kemauan si Udin. Panjat pinang mahal, Jak. Ya lu juga, Din, nggak usah maksa. Kan mahal. Lo mau bantuin dia apa bantuin gua? Kagak ada yang gue bantuin. Lu temen gue dari kecil, dia temen gue ngojek. Udah gini aja deh. Kalau dapet yang murah, baru kita adain. Lu juga bantuin nyari, Din. Ya. Deal? Deal deh. Ya udah salaman dah. Pokoknya minggu depan lu kudu bayar kontrakan. Iya, Be. Masalahnya kan nanti ada angsuran buat Agustusan. Gimana dong? Lah, itu urusan lu. Gua kagak mau tahu. Mai. Iya, Be. Oh, itu dia tuh, Bos. Mas, Iya, itu dia tuh. Saya juga tahu. Udah kejar ayo. Ini juga mau. Udah, aduh. Mau kemana, Kang? Kita ambil jalan pintas, Mot. Ayo. Mai, lo inget kagak? Lu suka balap karung. Inget, Be. Syukur dah. Berarti lu inget waktu kita pernah balapan. Oh, seperti itu. Kapan? Dulu waktu kita kecil. Kagak inget, Be. Ya elah, Mai. Masa lu lupa? Yang gua kalah. Terus gua ngamuk. Oh, yang ngamuknya sampai nangis kejer kan? Mai, tunggu. Pur! Lu berani nabrak ketua? Gawat, Pur. Gawat kenapa? Kamu mau dipukulin sama Bang Udin. Masa? Iya. Mana mungkin dia berani sama ketua Agustusan. Udah, sebagai ketua gue mau masuk dulu. Bener, Kang. Tadi Bang Udin marah-marah, terus ngancem Mas Pur. Duh. Menurut lo kalau gue ikutan lomba balap karung lagi, keren kagak, Mai? Babe mau ikutan lomba balap karung. Iya, kayak waktu dulu. Nonton yuk, Mai. Dia cuma mesum, Mai. John, si Pur sama Tisna ngojek. Kemarin apa sekarang? Ya hari inilah. Kayaknya enggak deh, cuy. Kamu bawa apaan, cuy? Karung goni. Kamu mau lomba balap karung? Bukan gua, tapi Babe. Kenapa lu ketawa? Bilang aja buat kamu juga nggak apa-apa, cuy. Nggak usah malu. Makanya dijagain biar nggak ada yang robek lagi. Iya, Ani. Ih, Mas Pur kok ngeliatinnya kayak gitu? Enggak. Gue lagi liatin tulisan. Gila. Ojak. Kebetulan ketemu sama lu. Ada apa, Jak? Gue nitip karung goni buat Babe. Buat apaan? Tahu si Babe mau ikut balap karung. Beneran Babe mau ikut lomba balap karung? Iya, tadi gue juga kagak percaya. Lucu juga tapi ya. Deh, Mil. Makasih ya, Jak. Iya, sama-sama, Mil. Ih, Mas Pur lagi ngapain? Gue nggak ngapa-ngapain, Ani. Lomba makan kerupuk. Nih, udah selesai posternya. Makasih, Ani. John, kamu ngerasa nggak si Pur baru juga jadi ketua Agustusan aja udah sombong? Cuy, maaf nih sebelumnya, cuy. Kamu jangan marah ya. Emangnya kenapa? Kamu ngiri ya, cie, ngiri cie. Mukanya ngiri cie. Cie, ngiri. Tisna. Apa? Anterin bunga pulang. Berangkat. Yuk. Mana muka ngirinya? Cie. Assalamualaikum. Yang. Sayang. Udah pulang, Bang. Abang lapar. Tunggu sebentar ya, Tati lagi bikin sayur. Sayur asem. Bukan, sayur bening. Itu sih bukan sayur, daun-daunan rebus. Bang, tanyain Mas Pur dong. Ada lomba bikin kue apa enggak? Ya kagak tahu, ya ntar abang tanyain dah. Ntar kapan? Ya ntar habis makan. Bunga. Om, kok nggak ada lomba makan kerupuk untuk remaja sih? Lomba makan kerupuk itu khusus untuk anak-anak. Kalau gitu adain untuk remaja. Kalau diadain lomba makan kerupuk untuk remaja, ntar kamu pasti jadi juaranya. Wah, kamu jangan begitu, Pur. Itu kamu sama saja dengan menuduh. Kalau badannya yang sebesar Neng Bunga, orangnya pasti rakus.